shinoi. Alor, zordi, bin, roti pork. Ansuit, akonpagné d'in zariko blan. Dakor. É rougay tomat konbava. É le kuisto, koman i apèl ? Francourt, Lorenzo, Laurent. Laurent. Ouais. Alor la, Saint-Denis, hein. Saint-Denis, alor. Ouais, oui. La, ou pran in ti pé zépis pou, oh, la, mi pran in ti pé. Ah, parske la, mi voi alé la viann, sé frit la. Pork, la. Ouais. Konmsa, li lé bien roz pou le roti. Ouais. É a koté, an mèm tan, nou lé antrin fé rousir lé zépis pou lé zariko blan. Dakor. Voilà. Donk, ou fé lé dé d'in kou, la. La, ou lé multitâche, la, hein. Ah, la, mi lé voilà, koman i di, multifonction, polyvalent. Ah, é min droit, min gosh, a koté, kan mèm, a koté, ah, voilà. Le gosh, le grin, le droit, kari. Eh bin, la, tank ou tronp pa, lé bon, hein. Koman ? Fo pa tronpé, la, koman ? Ah, zistoman. Sé pou sa, la, nou dé bra. Nou tronp, i may pa. Ouais, i kroiz pa, la. Bin oui. Donk la, voilà, ou fé frit la viann. Isi, fransman, ékselan. Ah ouais. Lakèy ékselan. É sé le plézir de kuiziné, mé lé kuizinié d'ayèr, donk du kou, fransman, lé... Eh oui, ma antandi ke dé bone shoz su ou, hein, parske aparaman, sé bien la kuizine. Bin voilà, voilà, é ou na dé zoli prézantasion de pla osi, hein. Oui, fransman, oui. Bon, se soir, lé pa sir si ou va gingn fé, mé bon. Ouais, pétèt pa se soir, mé proshèn foi, ma fé in bon salad, in bon pla de drésaz, in zoli pla pou zot, in zoli meni. É nou va dégusté sa ansanm, é voilà, koi. Eh bin, ah oui, bin alor. In ti pé. La. Èl lé bien karamélisé, la, mé i mank ankor in pé, hein, i mank ankor in pé. Ouais, é ou fé frit ali tousèl, la ? La, pou linstan, mi fé roti tousèl. La demi, mi fé roti an antié. Ouais. Ouais, le pork an antié. Zot i kit le pork, zot i mèt zot zépis, zot lay, zot zirof, tousa dedan. Mé lé pa grav, hein. Apré, shakinn a son manièr. Ouais, mi fé sa koupé. Ouais. Mi fé frit tout bien roz é ansuit mi mèt mon bann zépis dedan é voilà. Oui, i ranz myé konmsa, parèy. Voilà, bin apré, lé parèy, parske la pèrsone ki fé an antié le rougay de pork, an zénéral, sa koup an mil morso. Oui. Donk, amoin, mi koup avan, konmsa, istoir de gingn du tan, de, voilà. Ouais, lé moin konpliké. Sinp, mé trè bon. Ouais. Voilà. Lé moin konpliké osi, hein. Voilà, égzaktoman. Donk la, mi mèt zépis la. Sa pou le gou. Ok. Pa brilé ? Ah, mon Dié. Ah, mon Dié. Ah, lé tro okipé pou koi, atann, mon gars, mon gars, atann, mon gars, oté. Le grin, le grin. Pran le grin pou li, la. La dedan. Lé pa grav, fé in ti brilé. Voilà. On mèt, on mèt, on mèt. Alé, lès, lès, lès. Parske la, ou pran tro le tan, la, pa vit. Koman i fé ? Ah, oui. La, atann, brilé, la. Eh, zordi, la, mé normalman, la, mi toush pa le marmit, moin. Ou lé aspé kui zordi, ou ? Ou toush pa, mé bon, dan la, ou lé aspé le marmit, moin. Zordi, ou té mon ti koté d'ofis. Sé mon kouzin i zèr lé zafèr. Ah, bin la. Donk, marmit la, li rèv de kui isi. Apré, mi koné, li lé pa mové. Voilà. Donk, alor, bon. Mon komi, razout in pé d'lo dedan. Mi koné, li lé pa mové. Razout in pé d'lo dedan, mon komi. Ouais. Donn ali in pé d'lo dedan. La, li ariv, li fé sa mèt le pié su la tab, hein. I fo li bouz in pé. Ah, ah. Li fé sa mèt, bin oui, li sort, li, la, de luil, li sort, hein. Ah oui, ouais. Sé bon. Non, le feu lé ékselan osi. Sé in bon fé. Oui. Ah oui. Apré, fo dir, oui. Mèm si fé la, li lé bon. Sé in trè bon fé. Ah oui. Li pran pa tro le tan. Ah oui, mé konm koi, hein, li risk brilé osi, hein. Ah oui, zistoman. Ouais. Donk, fé atansion. Voilà. Donk la, la, mi kraz in pé mon zariko blan. Ouais. Sé myé kan zariko lé in pé krémé, hein. Ouais. Mé na bonpé d'moun i èm konmsa osi, hein. Ah, mi ador, moin. Mi èm pa kan lé in pé an antié, la, mi èm kan lé in pé krémé. É i fo kraz ali dopi le débu, sa, hein. Voilà. Au début, voilà. Bin, na demoun i kraz avan, hein. Mé moin, mi préfèr fé dan le marmit, tu vois. Ouais. Fé dan le marmit, sé istoir de, voilà, koi, de É pi, i donn pétèt in méyèr gou osi, non ? Koman ? I donn in méyèr gou, pétèt, non ? Voilà. Parske konm li la déza le bann zépis é tout. Le ti gou griyé la, moin, ma fé sa mon kaz. Ah, ah. Fransman, li tonm alèz ladan. Ah la la. Ah oui. Rien à dire. On va voir, hein. Excellent. Ah ouais. Bin la, le bann ti morso roti la, li pli santé, li, la. Ah bon, ah, li sant bien, ah, li sant bien, hein. Li sant bien. Sé bon, la, mi tay bien koloré, la, bien, bien, bien koloré. La, pa fé dolo. Ah, la, mon komi la limité. Li lé pa an rotar, tout. Lé bon, ti gars, lé bon. Ah, la vi, hein. Gérard, kan mèm, hein. Eh, koné ou, Christelle ? Nou, nou èm sa, nou. La fami i èm pti manzé. La, sé nout ti kouzin. É néna in bon talan, an fèt. Ba oui, ou la ramèn ali. Ramèn ali pou éséyé. Atann, moin, li rèv de fé kui la. Koman demoun va voir son talan. É mi koné, li lé pa mové. Voilà. Zordi, Laurent lé la. La fine tésté, ou koné li lé pa mové. Li koné koman i lé. Ouh là là. Ah, pétèt, hein. I ariv défoi isi, hein. Bin la, mi koné pa. Bon, bin, à la chasse, hein. É d'ayèr, le pasoir osi, le pasoir oranz. La, néna in ti mélanz, mi koné pa tro sé koi, mé la, nou manz bien sa, hein. Li la pèrd son koshon. É le koshon la retrouvé. Èl la retrouvé le koshon. Voilà, li lé la, li lé la. Voilà. Bon, Laurent. Donk, le frit, li lé an dé tan, la. Voilà. La, du kou, sa transvaz le promié ron dedan. Li lé bon, li, hein. La, lé bon pou rousi ali apré, la. Regard la koulèr. Regard la koulèr. Ah, tu vois ? Il y a de l'amour là-dedans. Il y a de l'amour. É sé bonpé de sa osi, hein. Ah oui, hein. I fo dir ke tout sak i manz avèk amour é tout sak i manz zis par obligasion, voilà, non, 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 non. Ah, moin, sé avèk pasion, avèk amour, sak i manz. Sa, sé mon, dopi lontan, mi lé konmsa. É kisa, koman ke ou manz ? Ben, an fin de kont, sé ma maman chérie. Sé mon, béni son âme, èl lé o paradi, hein. Mé voilà, sé ma maman ki la apri a fé la kuizine. Ouais. É dopi tan pti marmay, mi rogard ali fé ki manzé. Konm tout marmay i fé, hein. Ouais. Konm tout marmay i fé d'ayèr. Donk, mi rogard banna fé ki, maman fé ki manzé, tousa la. Ben, apré, mi fé, o débi, mi té vé èt ponpié, mé kan ma la vi lodèr kari dan la kuizine, ma di, mé mi vé èt kuizinié, moin. Ah, i shanj, hein. Dézièm parti. É sa i pli vit, la, parske li lé déza sho. Parske li lé déza sho déza, donk la, li fé zéli plis ankor. É la, li lé bien, li lé ipèr aktif, la. Ouais. Ah, é la, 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 bon, la, la, la. La, li pran déza la koulèr, déza, la. Voilà, déza, le koulèr ke laba la lès dedan. Li la di, bon, mé pans mon frèr, mé pans mon lot koté la viann. Ah oui. Koné, dèrnié foi, nou la dé troi rouyèl. Li di, bon, mé pans mon kamarad. É la fé in pé la sa, rogard la koulèr la, rogard. San mèt zépis, rien, san mèt rien, sa. Ouais, oui. Sé pou sa ke moin, mi fé konmsa. Lé parèy, alor. Lé parèy, la. Ba oui, ba, fo ke lé parèy osi. Oui. Konm koi, la kuizine, sé in istoir de fami, hein. Ah, ben, zistoman. Parske sé, ben, konm ou di, sé maman, sé gras a maman, de baz, é apré, ben, oui, son âme, hein, sé la maman ki la, é apré, ben, voilà, la aprann amoin la kuizine, tu vois. Alor, ben, le grin la, ou fé sa koman, la ? É ben, la, mi sa razout, la, mi la mèt le lay, le zoignon, le fèy, koman ? Fèy kat zépis dedan. Ouais. La, mi sa razout de sèl é in pé safran. An fèt, sé in kuizine a lansièn, voilà. Ah, koman ? In kuizine a lansièn. Voilà, a lansièn, tu vois. La, demoun i fé le grin, i mèt tout ansanm, an fèt, i kuizine mémé, la. Voilà, mèm si mi fé détay mon bann zépis, rousi mon zépis, é la, mi mèt lariko, tu vois. Mi mèt lariko dedan. É sa va, sa va. Le gou osi, lé la osi. Sé la manièr ou fé kui, défoi, le gou i vien. Sé pa ke... An fèt, sé pa le kuisine ou koi, sé la fason de travay zafèr, la. Voilà, parske la pa tout sa ki manz, hein. Non, mé apré, le kou d'min lé pa parèy osi. Le kou d'min osi lé pa parèy osi. Voilà, exactement. Le kou d'min lé pa parèy osi. Lé diféran. Parske la, la manièr, la, koman li fé, la. La, koman li fé. La manièr ou tourn ali, la manièr ou fé frit ali. Oui. Pa tout le moun ki fé frit osi konmsa. Non, pa tout le moun, voilà. Apré, bon. Mi souèt ke lé zan i aprann la kuizine, parske sé in ar pou moin, la kuizine, sé in ar, sé in trik formidab, tu vois. Donk, apré, pa tout demoun i èm la kuizine. Moin, mi ador fé la kuizine. Mi ador. La, pa ninport kèl èr, mi té sort dansé, mi ariv la kaz, 6 èr, 1 èr di matin. Ou fé kui in ti zafèr. I fé kui lafèr. I kraz le konzèl, i fé kui. É mé zami va konèt amoin, zot. É voilà, lé konmsa. La, i ouvèr frizidèr, gard kosa néna dedan. Koman ? I ouvèr frizidèr, gard kosa néna dedan. Ah oui, ninport ki kraz. Ah, sé tout demoun, la, lé demoun, koman ou fé ? Hein ? Koman ? Domin, tout demoun va voir kosa i manz. Ah, la, néna se risk la osi, hein. Ah. Parske va dir, oh, toultan, tousa, an fèt, la vi, li fé ki bien manzé, ben, voilà. Pa apèl ali, fé le gars dan le kou d'min. Voilà, exactement, voilà, on va dire comme ça, tu vois. Bon, otan ke profit pa si ou, i va sa. Voilà. I apèl pa ou ke pou sa. Mé bon. Mé an zénéral, an kuizine, sé konm la, sé la vi, hein, sé in pasion. Mèm mi èm pa konmsa ki manzé, mé konmsa, moin. I ariv, sé moin, sé la kuizine. Lé rar, koman ? Sé pa mal a la baz, ben, i di, bon, ben, sé pa la ki manz, tu vois. Mé amoin, mi èm, sé moin, sé in ti grin avèk in koi ? Koman ti zèr ? Mé konmsa. An fèt, sé in ti grin avèk koi, in roti ? Mé la, sé zariko blan avèk roti por. Ou gingn tomat konba dedan. Fèy sitron, la kaz dèrièr la kour. Fèy sitron. Voilà, razout dedan. É dan la kour, la. É dan la kour. Légim, tout à fait, i sort dan... Eh ben oui, i trouv tout à fait dan la kour isi, hein. Sèl, ben, tout lé dan la kour, alor. Ben, tout lé dan la kour mèm. Le parin, la, la bien form son ti zanfan, la. Li voi, li voi, ben. Ah oui, ben oui, ben la, tout la, sa razout mon ti sèl dan mon fé, la. É bon, apré sa, sèl, tu vois. Sèl dan le grin. Pa tro, hein, in ti pé mèm, hein. Pa bonpé, hein. Alor. Alor ? In ti roti por. Ouais. In ot manièr, hein. Avèk dé zariko. Ouais, dé zariko blan. Zariko blan. É rougay tomat, rougay tomat avèk lé flèr, anfin, la fèy de sitron, parske, ah bon, konbava, la, mi rant konbava, mé bon, la di, i fo pa le pié, ma di, mé trap sitron. Sak, koman, ba, mi sa tro le sitron, ma di, mé mèt dedan, on sait jamais, fèy sitron. Fèy sitron mixé dedan. É in ti zès de sitron. Ah oui. Ah, ben ouais. Non, mé mi koné pa ousa le pié konbava i lé, donk, Li inproviz, voilà. Donk, Mé té shèrsh pé konbava, mé bon. Pa grav. Mé bon, apré, lo fèt ke défoi, la kuizine, lé konm si ou konstrui in batiman. Ou mèt in pé de tout, in pé de siman, in pé de tout pou fé in mézon, lé konmsa, la kuizine lé konmsa. La kuizine, ou konstrui, tu vois, i fo konstrui. Ouais. Mé i fo in pé d'invansion osi kan mèm, non ? Oui, ah oui, bokou, bokou d'imazinasion. Oui. Ah, moin, na bokou d'imazinasion, hein. Mé sé vré ke la, pou linstan, pankor mèt an pratik, mé na bokou de shoz sur mon paz Facebook, Babiche i koné, ke lo gars d'Éducation, na bokou de shoz ke nou fé, ke lé ékselan. Eh oui. La prézantasion, sirtou, lé trè ékselan. La prézantasion, oui, i paré, oui. Ma pankor u lokazion de voir, mé nora lokazion. Ben, ou va voir, ou va voir, ou va dan mon paz Facebook, ou va voir, mé ouais, konmsa, nou va gard in pti pé mon bann pla, mon bann salad, sirtou dan, nou sort dan lé salad, dan lé frui, lé légim. Ah oui. Mèm pla sho osi, hein. É voilà. Mèm an kuizine italien. Donk, sé plis ki rafiné in ti pé plis. Voilà. Ouais. Donk, an kuizine lokal, italien, métropolitin, kréol, shinoi, nou ador sa. Ah, nou tout sa. Ou fé tout. Nou lé polivalan. Ouais. La kuizine, tu sais, la kuizine, sé konm in port ouvèr. Tout lé ouvèr, la kuizine. La kuizine, sé in trik de fou. Sé in trik, on imazine, on kré dé pla, tu vois, mé konmsa. Donk, i fo touzour avoir la tèt, konm i di, sur lé zépol, é fonsé dedan. Pou moin, la kuizine, sé ma vi, an fèt. Ouais. I fo avoir la pasians, sirtou. Voilà, sirtou. Voilà. Bon, mé la, sa, ou fini frit sa. Ok. Kan ou rolans aou, ou va pa la voir. Pa de sousi, i fé konmsa. Rajout, ma fé in ti mixer la, ma fé in ti... Voilà. Ma vi, mé ma pa lo tan de demann aou kosa lavé dedan. Ah, dakor. Mé oui, lavé de lay, ma mix lay, jirof, lo tin, ouais, ansanm. Ansuit, ma koup, ben, mon pèrsi, mon kotomili su koté. É la, nou sa rajout troi fèy konm kat zépis. Ouais. É la, nou kontinié a rajouté, voilà, lay, lo jirof é lo tin. An dèrnié, la, demoun i mèt avan, tout avèk lo viann. La, nou mèt apré, la. Dakor. Mé vi ke dan la sos, na lo bann zépis, lo bann légim, i rant bien dan la shèr, dan la sos sirtou du roti, tu vois. Dakor. É lavé osi in pé de siav dedan lo... Voilà, lavé in pé de siav, nou va mèt in ti, bon, nou va mèt in vèr, la, demoun i mèt a lèy, bon, moin, an zénéral, pou tout la, ma pri 3 kilo de viann. In ti pé, ouais. Pou 3 kilo, ma mi sa, donk konmsa, rajout in ti pé. Mi tourn, é ansuit, rajout in pé dolo pou apézi la shèr pou ke lé tann, é pi sirtou lo gra lé tann, la po lé tann, é pi fonn dan la boush, koi. Voilà. Ah oui, ben sé lo but, hein. Moin, mi pé pa manz pork kan lé dir, moin. Ah oui, pork lé konpliké, sa, hein, donk, ah ouais, lé trè, trè, trè konpliké. É donk la, ou lès ali konmsa, ou tourn pa ? É la, mi tourn. Ou tourn. Ah si, mi tourn, oui, mi tourn, oui. Dakor. Voilà, la koulèr, koman lé zoli déza. Oui, é la, é donk la, ou tourn ali. La, mi tourn ali, mi mélanz ali bien. Ansuit, sa rajout dolo, sirtou. Sa, sé la baz de kuison de roti, koi. Konmsa, i kol pa osi, hein. In pé dolo pou atandri la viann. Ouais, osi, ouais. Voilà. Pou atandri la viann. Voilà. Ou san déza lodèr lo kat zépis, lo jirof, lay. Ouais, sé sa, parske sa rédui. Tout lé zépis i resor la. Ouais. La vétine osi, ma mèt dedan, vétine. Ouais. É sa, sé dan lo mélanz, hein ? Sé dan lo mélanz. Dakor. Ma mèt tout avèk. Ouais. Voilà. Koné ke konmsa, kan ou mélanz ali, lé déza mélanzé in ti pé, donk, sa bès lo fé mintnan. La, ou vèy lo fé. Voilà, bès lo fé. Alor. Konmsa, rajout dolo. É apré, nou va atann, konmsa, rajout dolo dedan. Mé dayèr, la, mi mélanz ali bien. É la, mi sa rajout in pé dolo, voilà. Dakor. É ansuit, an fonksion, kan dolo i désann, mi gout la sos. É si fo moin rajout siav, mi rajout siav. Sak i mank a fèr, ou voi an fonksion, voilà, voilà. Mé sé dolo, a la baz, sé dolo de kuison du pork, an fèt. Parske lo siav, la, li lé pa la pou kui lo viann, li lé la pou asézoné. Ouais. Donk sé dolo ki atandri la po sirtou, ke lé bien, lé pa élastik, mi èm pa sa, fo li fonn dan la boush, fo li krémé, voilà. Fo lo viann i fonn dan la boush, tu vois. Donk, voilà, la, mi sa rajout, sa rajout in ti pé dolo. Voilà, in pé dolo, a fé dou, pou tanporiz lo viann, pou rann ali in pé pli tann, parske li lé dir, la. Ah oui. La, son kèr lé dir. Non, parske la frit, la frit, li la sézi, li la. Fo rann ali tann, voilà, fo rann son kèr tann, tu vois. Ah oui. Fo pa li dir avèk lé jan, fo li tann dan la vi, tu vois. La, fo rann ali konmsa, voilà. Dakor. Sa, rann ali konmsa. Alé, nou va pran in ti pé dolo, alor. La, atann, in pé. Déza, ou antann ali kriyé, donk mi pans li lé kontan, hein. Ah, la, li lé kontan, li la di, mon kèr té dir, dopi talèr la. Ah, la, sa atandri ali. Èl i di amoin, té, ou lé bo. Di, mi kas lo pié, gardé. Donk, li atandri ali in ti pé. Fo avoir lo kèr tann, marmay, hein. Fo arèt èt dir dan la vi, hein. Oui, il faut de la passion et de la patience. Voilà, mèm dan la kuizine, i fo fo défoi dialogé, i fo défoi kas in pé. I paré, hein. I paré osi. Fo avoir in pé d'imour, tu vois, fo avoir tout sa, tu vois. I paré ke kan ou fé sa, bin, zistoman, bin, la viann, pétèt ki antann aou, pétèt ki konpran aou, mi koné pa. Voilà, li koz avèk moin, li koné, li konsone, li konèk avèk moin, li koné le kuizinié, lé dou, lé, voilà. Dan la pasians, dan la vi. É la fine di, hein, fo arété, hein, pa se méfié a laparans, hein. Koman ? Parske sé pa parske ou lé kosto, ou lé baraké konmsa, k'ou gingn pa fé kui manzé dou, hein. Ah, bin, sé sa, la, bonpé i voi sa. I di, bon, lé bien abiyé, lé kosto, la fiy, sé gingn fé kui manzé, sa, hein. Sé in trap, in fanm intérésan. Non, figir, non. Mé zistoman. Li gingn bien fé kui manzé. O kontrèr. La tèt su lé zépol, hein. Ouais. É sa, ah, bin, sé pa doné a tout le monn. Sé sa. Mé bon, li lé pa kèlkin d'unik su la tèr, mé mi koné déza mon savoir-fèr, lé konmsa. I fo èt fièr, déza. Ah, touzour. Voilà, é mé la, nou atann la kuison. Nou atann alé trankilman. La, tanzantan, sa mijot in ti pé, nou va revenir, regard koman i mijot. Ouais. É apré, a la fin, mi trap in ti bout, mi pins, pins ali in ti pé avèk la fourshèt. Voir si é an fonksion de sa, mi voi la po. Si mi voi la po la kol su la fourshèt la, sa vé dir lé bon. Si mi voi la pa kolé, kol la piké la. La, ou atann. Ou atann, la. Son kèr ankor dir. Ay, ay. Fo mi ofèr ankor dé flèr, fo mi, li lé konm, la, i fo fé prièr pou li, la. Ba oui, i fo mi done kalin, lé konmsa. I fo, ba oui. Voilà, koi. Bon, bin, nou atann ali. Nou atann ali. Alé. Donk, talèr, nou revien. Mé bon. Oui, bin la, ékout, bin la, sa rajout mon pèrsi, ouais, zoignon vèr. Ouais. Donk la, lo roti lé bien karamélizé, sé sak nou té vé, lo rézilta lé karé. Ah, li kui dopi in bon bout de tan, hein. Voilà, voilà. Plis, la, mèt ti kuison, ti kuison, ti kuison, voilà, dousman, mé sé ti kuison. Na dé jan i fé dé roti, bon, apré, bon, i étinn lo fé, boum, bam, boum, bam, mé moin, mi préfèr pran mon tan. Ouais. Voilà, mi pran mon tan, konmsa, lé trè délisié. Ouais. É sirtou, la po lé bien tann, i fonn dan la boush é la viann lé pa dir. Ah, oui. Ah, parske pork lé délika. Ah, bin oui. Ouais, ouais, ouais. Li bat pa konmsa dan marmit, apré li di, oh, lé bon. Non, non, fo lé bien délika. Ouais, ouais. Fo lé fé avèk amour, tu vois. Ouais, ouais, exactement. La kuizine, sé in ar. Tu vois ? Ouais. Gard la koulèr la sos la. Bien karamélizé, la, hein. Ah, gard la koulèr la sos la. Ouais. Pourtan, lé pa o karamèl, lé pa o sik, na pa in sik dedan. Ouais, ouais. Mé sé la manièr la sos, moin la prépar ali la, la rann ali konmsa. Ah, dakor. Voilà, shakinn na son sekré, hein. Ba oui, ba oui, ba oui. Nou ali la. Voilà. La, sa rajout in ti pé de zoignon vèr, pèrsi desi, la, alor. Tinn ali la. Tinn ali, tinn lo fé, bon. Fo pa demoun in ti pé la sos dan lo ri. Ah oui, oui, i fo in ti pé la sos, hein. Ah ouais. Mèm pa roti sèk, mèm kan lé, kan in ti sos juté, trankil, ouais, ouais, voilà. On rajout déza lé flèr, tu vois. Ouais. Lé flèr, sa, lé flèr. Sa, sé dé ti plant, de la verdure. Ouais, de la verdure par-dessus. É la, on rajout lé zoignon vèr. Lé zoignon vèr osi par-dessus, konmsa. Voilà. Lé zoli, hein. Lé bon. Ou konpran ? Donk la, lé fé délikatès la, tu vois. Ouais, ouais. On n'a pas cuisiné avec précipitation, non, dopi lontan mi lé la, moin, la. Donk la, na lontan ou vèy ali, la. Ah, na lontan. Hein. Ti fé na lontan mi vèy ali. Lontan mi boir in ti kou, tanzantan ti fé, é konm i di, hein, la kuizine, sé in ar, i fé avèk amour é avèk pasians sirtou. Ah ouais. I fo de la pasians. Ok, alor, lé bon. Voilà. Bon, bin, ok, alor. La, lé karé, lo ti rougay tomat osi. Vien rogard lo rougay tomat. Vien voir rougay tomat. Avèk rougay tomat avèk fèy de, fèy de sitron. Fèy de sitron a l'intérieur. Hein ? Sa, sé in spésialité. Ah, ou sa, ou la invant ali tout de suit la, sa ? Non, moin la touzour fé sa. Touzour fé sa konmsa ? Voilà. É la, i sort, lé sitron i sort dan la kour osi, hein, fo dir. Ouais, ouais, ouais. I sort dan la kour. Ouais, ouais. I sort dan la kour. Donk la, rogard. La, li lé la, li lé la. Alor, lontan li atann pou pozé. Rogard, la ti sos é tou. Ouais, ouais, ouais. In rougay de tomat avèk dé fèy de sitron pou lé krazé. Hein, mixé, sitron vèr pèrsé dedan. É in ti pé de sitron vèr osi dedan, hein. Voilà, zinzanm osi. Mélanz rougay tomat avèk du sitron vèr dedan osi, hein. Voilà, avèk in zès de sitron, é voilà, du zinzanm, oignon, la tomat, lo piman, sirtou lo piman. Voilà. Sa la baz du rougay. Hein, hein. Donk voilà, li lé bien juté konm lo pork osi. Voilà, bien juté. Voilà, voilà, bon. Voilà. Donk la, nou va pasé a la dégustasion dan in instan. Dan in instan, la. É mi lé trè éré d'avoir kuiziné la. É fransman, sé la promièr foi mi vien la. É mi va revenir ankor plizièr foi. Lé bon. Selon la disponibilité. Dakor. Mi va revenir. Pa de problèm. Na pa de sousi. Lé bon, alor. Bon, ok, nou retrouv talèr, alor. Ok, talèr pou la dégustasion. Lé bon ? Lé bon, ok. Lé bon, la, alor, hein ? Ah, bin la, lé bon, la, lo ri lé kui. Lo ri lé kui. Lo ri, lo grin lé kui. Ladan, nou néna lo roti, lé bon. Voilà. É la, tomat a koté. É isi, néna in ti poulé de ce midi qui a été fait par Monsieur Lacouture, qui était à Jean-Claude Lacouture qui était là. Monsieur Lacouture fait quelque chose de bien. Voilà. On va déguster son plat, hein. Big up. Ok, alors, et puis après, le rougail tomate ici. Tomate, là. Ben voilà. Regarde ça. Tranquille. Lé bon. Voilà. En tout cas, merci bien zot tout. Ah, de rien. Hein, merci zot tout. Ah, merci. Hein. Lé bon pou le repa, oui, hein, le ti repa. Non, pou la kay osi, ouais. Hein. Oui, la bien kay, oui. Ah, ben, lé bon, lé bon, alor, lé bon, lé bon. Eh ben, nou retrouv, hein ? Hein ? Allez, nou retrouv. Allez, on va manger. À bientôt. Allez.